Arkadaşlar bugün döner efsanesi oynayacağız. Hep karşıma çıkıyordu. Patates Games. Döner bu. Ay, geç kaldım. Döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni beklerdi. Bu oyun seni bekler diyor. Girelim hemen. Başta biraz geç kaldım. Reklam. Başlıyoruz. Dükkan. Neyle çıkıyoruz? Başla güne. Döner dünyasına hoş geldiniz. Hoş buldum. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Hazırım. Size fazla yardımcı olmayacağım. Allah Restoranı kahretsin. kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler. Abi çok pis. Ne pis bir mekan ya. Döner yağ akıyor ya. Döner sandviçi. Zevkle. Gel. Mayonez, sos. Benim canım çekti biraz. Tamam. Tavuk. Şunu. Şu değil mi bu ya? Sen git abi. Ha. Bir kontrol. Ha. Nasıl sarıyoruz? Ha. Ya nasıl sarıyoruz bunu? Ha, patates de koymamız lazım. Bu çok zaman alır ki. 9, 8. Şu dönerci abi diyorum. Göbeğin çıkmış. Tek dişim var. Allah'ım. Dede! Al. Para. Hemen hiç şey yapmayalım. Hemen. Sen. Ver. Döner kes. Tamam. Döner istiyorsun. Al. Tam sarıl. Al sen al çabuk. Hadi. Ne yapacağımı unuttum bir. Al. Paraları toplayalım yoksa. Döner istiyorsun tabii ki ablam. Al ablam. Adana kebap ya ablam. Adana kebap ya ablam. Az. Allah'lı %100 para verdim. Bul çocuğu. Al bakalım çocuk adam. Sen. Hemen geliyorum. Tamam git. Sen istiyorsun. Git al. Sen al. Sen al. Sana yetişmedi. Deneyeceğim hadi. Gün bitti. Evet. 53. Yaşamaya mecbursun. Ama hayalde gör. Allah'tan oyunu oynarken
Yani oyunu oynarken çıkmıyor. Yani oyunu bitirdikten sonra çıkıyor. Zevkle. Sen abim dur abim dur abim dur abim dur abim. Oluyor. Durun, herkese yemek var. Herkese yemek var. Yetişir. Durun abim. Malzeme koyunca %79. Ha. Sen. Sar. Al sen abim. Şu kes. Koy. Al abim. Çocuk adam sen istiyorsun. Bugün sümükleri akmış ya. %100 para. Al. Yani git. Al. Sar. Koy. %100 para. Al. Allah. Sar. Koy. Sarı. Koy. Al Habibi. Al Habibi. Al. Ablam. Dur da ablam. Ablam. Allah'ını seversen dur ablam. Ablam geliyor, yetişiyor ablam. Ablam. Durun. Durun ablam. Durmanız lazım. Ne olur durun. Şu ablayı çok beklettik ona. Tamam. Yeter şimdilik. Tamam. Şu abla küstü. Yüzü yamuldu ablanın. Al. Şimdi sonu verelim. Şu yüzü yamulan adamın. Çok bekletmiyoruz. Elimizden gelen al şunları al. Gün bitti. 108. Bakın nasıl bir şarkı çalın. Dükkan. Bir bakacağım. 108 liram var. 108'de bir şey alınıyormuş. 108 200 alınıyor. Her şey çok pahalı ya. Buna da mı zam geldi birader? Hangisi diye düşünme. Ledi ile doğru kredi cebinde. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Sonra devam ettireceğim bu seriyi tabii ki. Sevdim bu oyunu ben. O zaman görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.